Rongphar lapen Rongphar Nokhum along pachethang abangphu. Lasi non kevangji Rongphar Nokhum amei pen Rongbang Sokthon mate Pinpor arni pu aningkanvang pusitame ilitum bipon. Lasi piningkan voiphit pusitame non tarik 11 Jangmipo achiklo. Lasi ilitum Rongphar Nokhum arat kedo-an abangphu bangphi atum pusitame halabangso arni nangchetongdunji aphansi pachini-iklo. Lapen neli isi alam, labangso Rongphar asor aphan non nanglitum chingkiji pulote alangli sar-ik Rongphar aphan le humri ingot, anumber abang dak aling kipi hala henlo. Lasi nanglitum mo contact-ik den Rongphar asor. Dei. Khang pen danglok Nilip, Lumbajong, Chorso, Chorkong, ni chiklo kitur arni kitur along an kedo a-Rongphar abangphu bangphi pusitame labangso video pensi neli ahin pen nangpachini-iklo. Lasi Pinpo arni pu laso along nanglitum aningkanvang abangke nanglitum aphan nangthan thekthedetlo. Lasi phone pen pusitame anumber kachelongle, kachechinine ajoine si ilitum chepha thekthedet tilo. Lasi labangso video kabonai pon nangkok ike lason henlo. Lasi nanglitum abangphutin a-Rongphar pusitame dak bangso video lang pen Rongphar asor an dak ilitum aron atang kachelangdunji aphansi pachini-iklo. Lapen labangso video share tha Rongphar asor atum an. Lapen tarik 11 arni ke ilitum Ronghang Rongbong along Rongphar Nokhum mate ilitum a-Rongbang aphan along kachetong damji aphansi bor-i ponlo nelitum. Lasi lapen Rongbang Sokthon pu ke la ilitum Rongphar det ta kali, lake anuttin tame a-Rongbang dorep dak Rong Arak along ke, bang Ronghang asor pupe, Kro asor pupe, Ingti asor pusitame abang laso adihu alomsi chedamreppo. Lake adet adin ke lasonlo, tarik 11, 13, 14, la nithom angbongsi ne ke hadak hot ponlo. Lasi nanglitum Rongphar asor det le Nokhum Rongbang Sokthon chethon dam kali. Lasi nanglitum anuttin tame dak a-Rongbang dorep, lasi Rongbang aphan charcho damrep nang. Nelitum sitame Rongphar Nokhum amei pensi nelitum ta itum a-Rongbang aphan charcho dampo. Lasi jongsi nanglitum sitame nelitum ra a-Rongbang aphan along nelitum a-Nokhum pen kedam ahut pusitame don rap hisap pusitame nanglitum sitame nangchetong tame. Lasi nelitum la Rongphar asor det le damvongji pu kali, nangdun tame nelitum along pusitame ako la abangphu sitame nanglitum labangso video nang share dun pi-ik tha. Athe nelitum pusitame Rongphar asor det pusitame kechini-et edetlo, Nilip konat lone pirthe adang the-o mati di. Lasi Karbi pusita Rongphar asor pusita chechini-et e. Lasi labangso video nang share pidun-ik tha korli, don marli atum. Kardom dei.